ndizoonadi mwadzimvera nokha pano. Chimene chimachitika ndi chakuti munthu umakhala ndi nzeru zako zimene umaganiza kuti izi titaziyika chipanichi chikhoza kuchoka pamene chilipa nkubwera pena pake pamwamba kwambiri. Ndondomeko zimenezi sinuzikamba ngati mphepo yayi. Ndondomeko zimenezi nazilemba m'kabuku chifukwa ndinolimba mtima ineyo. Nudzoti nalemba ndondomeko zimenezi chifukwa choti ndikhoza kuzichitadi ineyo kuti chipani chikhale chopambana kwambiri. And sindazisankhe kuti ndizophweka yayi, ndazisankhe kuti ndizovuta. And azinzanga wena amene upikisana nawo aonena kuti ndizosatheka. Ine ntchito yanga ndikuwaonetsera kuti ndine mkulu wanu ndipo izi nzotheka. Tikufuna kugulira magalimoto ma district wonse m'dziko la Malawi. IMCP alipo 43 mapika. Tufuna kugulira ma Fortuner adziyendera ma regional chairman. Tufuna kugula ma 16-seater Quantums aziyendera ma regional chairlady. Tikufuna kumapereka ndalama mwezi uliwonse kuma structures a chipani. 5 million per month to the regional offices and 2.5 million ku district iliyonse. Komanso 1 million ku constituency iliyonse. Now muli ndondomeko mene muja zamene tidzipangira raise ndalama zimenezi. Ma fundraising kuyambira pa district, pa region ndi ku national. Tikukhazikitsa kwacha investment ikhala ndi ma radio station, ikhala ndi TV station. Ena ino mudzabwera dzagwira ntchito kumene koko ngati matipanga support. Ngati mapanga support chipani china sitikulembani ntchito chifukwa iyi ni chamkati mwa chipani cha Malawi Congress Party. Tikukhazikitsa newspaper ya kwacha imene idzipangidwa translate zilankhulo zonse m'dziko la Malawi and idziperekedwa kwa anthu owerenga kwa ulere. Kumakhala advertising kumene kuja tidzipanga ndalama. Tikubweretsa ma investors akunja oti khaeno partnership kuti timange ma shopping mall a chipani cha Malawi Congress Party amene adziyendetsera ndi kwacha investment board. Tikalaso ndi ndondomeko yoti tipanga ma office buildings ngati pa clock tower paja tufuna 10-story office building, ma shop pansi, ma office mwambamo. Chipani just need 1 floor. The rest of the floors paja we can be producing 10 million kwacha mwezi uliwonse. Ndezi ngatikanike osatheka kutikanika ya. Komanso tikukhazikitsa call center yoyamba yokhazikitsidwa ndi chipani operating 24 hours imene kuyimbako kudzakhala ulere yakuti tidziperekera information ya zimene boma la Dr. Lazarus Chakwera ndi kuchita ku mtundu wa Malawi. Tufuna aliyense azidziwa zimene zonso. Ife sitikufuna umapanga operate ngati munthu oti ukuphethira mu mdima iwe kudziwa chimene ukuchita kwa palibe amene akudziwa chimene ukuchita ya. Tikufuna zimene tikuchita ife Amalawi zidzidziwa. Utsogoleri wa Chakwera Malawi adziudziwa kupambana kwake. Wachita zinthu zodabwitsa mu zaka 4 zakuti atsogoleri wena zaka 10 sadachite. Tufuna Malawi azidziwa zimenezo kuti azidziwa kuti mtsogoleri uyu by 2030 adzakhala atakweza dziko lino. Ndipo ndi loto langa ngati the next secretary general lakuti akamadzatsazika Malawi district by district athu adzidza mulilira kuti khala adzakukanireni because he's a true democrat. Ndi amene pakadali pano amene tukasana ndi mtundu wankulu wa chipani cha MCP achitapo zinthu ziwiri zitatu zimene athandizira chipani chimene cha MCP. Mugwire nawo ntchito motani tiyerekeze kuti inu mwapambana yang'ana chifukwa. Ine ndikapambana anthu amenewa ndigwira nawo ntchito pamakhala njira zingapo. Mwina akhoza kuganiza kukadali mpata panopo kuti ang'ane maudindo wena oti akayimepo kuti akhale mu national executive. Ine ndigwire nawo ntchito ngati aziphwanga. Akalephera pamenepo tikakapikisana convention kakakagwa ndikhazikitsa the secretary general's working committee imene idzimuthandiza secretary general kugwira ntchito osati ngati munthu mmodzi ya kumpatsa nzeru akhala apangiri. Ndi anthu amenewa akhala mu secretary general's working committee kuti azindipangira nzeru
chifukwa amati mutu umodzi suseza denga yayi. Ine sindikufuna kukhala wanzeru kwambiri chipani cha Malawi Congress Party yayi. Muli mitu mmene ambiri mwa anthu amenewa adzakhala m'makomiti osiyanasiyana amene adzigwira ntchito yakuti chipanichi chidziyenda ngati bungwe lopambanitsa la ndale muno mu Sub-Saharan Africa. Sinzakhala maudani mmene mukuti awa tacho sadagwisa basi. Ndidalemba nthawi ina yake kunena kuti the first 30 days imene ndidzakhale mu office ndikhazikitsa ndondomeko imene imati restorative justice. Restorative justice imanena kuti owina ndi oluza mukhale pamodzi, muweruzane, mukambirane, kuti amene wawina uja awauza anzake kuti kuwina kwangako nkwato sefe, kuti pasakhale oluza, pasakhale owina, pakhale members a chipani cha Malawi Congress Party basi. Munakamba nkhani za chuma chimene mufuna kuti ino mwabuya kwa mkulu wa chipani chimenechi, member wamkulu makamaka wa chipani cha MCP, zakhalike ma structures nkhani za chuma kuti chipani chimenechi chizakwanisa kupeza ndalama zokha panjoka ngati chipani kuti tizipita mtsogolo. Muzachita motani, muzadzisiyanisa motani ndi boma ndi chipani, muzadzisiyanisa motani. Kwacha investment in the private company manongonongo sazalepera muzadzisiyanisa amene atazichita manongonongo tizipanga information amene tupezera ndalama ifeyo tizipanga publish chaka chilichonse, because tiyenera kumalipira misonkho pa ndalama zimene zonse. Kukubwera ma mega farms, every district ikhani mega farm, tizilima chimanga ndi mbewu zoti ziyang'ana anthu akunja oti azigula ma cash crop, ma commercial crops. Zimene zijazo tiyenera kumapanga ma accounts ndikumapereka msonkho kwa MRA ngati private company and investment body ya chipani cha Malawi Congress Party. And zimenezi zithetsa katangale m'dziko muno, zithetsa rumors omene kuti chipani chikakhala mboma chimaba ndalama za boma. Tikufuna kunena pano poyera kuti chipani cha Malawi Congress Party chakonzeka kumapanga publish ma accounts yawo ndikumaonetsa kuti tsiku lakuti tidapanga fundraising kutcholo ndipo tidapanga 20 million kwacha. Tsiku lakuti tidapanga fundraising ku State House tidapanga 1 billion kwacha. Tsiku lakuti tidapanga fundraising ku Nchinji tidapanga 15 million kwacha. Zonse tizipanga publish. And ngati tifunika kulipira misonkho pa ndalama zimenezo tizipira misonkho, because ife a Malawi Congress Party ndife chipani chimene chimatsata malamulo m'dziko muno. Zikomo kwambiri. Chibwino mchichewa mukupikisana pa mpando wa mlembi wa mkulu wa chipani. Ndiziti zimene mfuna mbweretsa zasopano zimene mwina mzikuswekera mchipanechi. Mu chipani chimenechi pali zingapo zimene ndikufuna kubweretsa kudzera mu ndondomeko ya ma points 20 imene ili nkabuku kamene ndikugawa kwa delegate aliyense m'dziko la Malawi. Tifuna tibweretse chisamalo cha ndalama za chipani kuti kudzera pamenepa then tidzipereka ndalamazi kuma structures za chipani. Ndalemba mmenemo kuti mwezi uliwonse region, district and constituency azilandira ndalama zoyendetsera chipani. Kuchoka pamenepo materials za chipani ayenera kukhalapo paliponse m'dziko la Malawi. Komanso kuchoka apo muli ndondomeko zoti tikhazikitse ma business a chipani cha Malawi. Cha Malawi Congress Party ndi cholinga chakuti chizikhala ndi ndalama zokwanira ndi zimene zichititse kuti chipani chimene chidzalamule dziko lino 100 years zikubwerazi. Tifuna chipani choti kamadzasiyira ana athu adzatiyang'ane ndi chimwemwe pamaso pawo kunena kuti tidali ndi atsogoleri. Mwakhala mukuyenda mwina kupanga support. Response bwanji pa ground? Pa ground pali bwino kwambiri. Chayima banda awina. Andi chayima banda akawina azibalake wagwira nawo ntchito. Chifukwa amenewa ali nkena kamene atabweretse pa tebulo chifukwa cha amafuna udindo umenewo. Amene mwaonera kampeni ya ine pano sindatukwane munthu aliyense. Chifukwa singakhale pano nkwene ndifuna kukhala secretary general wa chipani chimenechi koma kumatukwana aziphanga mchipani chimenechi sinipanga ine zimenezo sinipanga ziko taula makamaka wamkulu wa chipani chimenechi cha MCP kuno chigawo chakumwera alipo mpanonso ino achipala tifuna udindo umenewu
ngati mlembi wamkulu wa chipani cha MCP. Simukuona kuti zimenezi zikukhala ngati akupasanisa kuti zikhoza kubweretsa kugawanikana pamene inu mukufuna kuti ndo umene pamene ayambakena akuluakulu kale ayambakali kupasanisa moti. Akuluakuluwa anena kale apa poyera kuti iwowa amagona chogadama. Aliyense akabwera kayamwa kuberera ukula ayamweko ndithu, kawina adzamwala uka ayamweko ndithu. Anena kuti mmene andilandirira ine pano, aliyense amene akufuna udindo kani wa secretary general kani udindo wanji chipani cha Malawi Congress Party pa convention mu August amulandira ngati mmene alandirira ineyo. Ndi cholinga chakuti aliyense akhale ndi mwayi wofanana ndi makolo athu amene. Ineyo nimachokera ku Central Region, ndipo a regional chairman na regional chairlady awo abwera pa ndege lero kubwera kudzakhala nane kuno. Winanso akabwera nawo abweranso kuno. Palibe tsankho m'chipani cha Malawi Congress Party. Ndi family ya chikondi. N'chifukwa chake tikuwuzani kuti tikamaliza yapa tilamula zaka 100. Wopanda wina aliyense wotisokonezanso ayi. Secretary General in the party, maybe what new things are you bringing to the party? Thank you. I'm Chris Chaimabanda. I'm running for the office of Secretary General of Malawi Congress Party. I have published a 20-point vision, sufficient books to distribute to every delegate across the country, in which I'm setting out 20 points on how we can build a strong, bold, and inclusive Malawi Congress Party. And I am looking for a Malawi Congress Party that will deliver 70% landslide victory for our beloved President, Dr. Lazarus Chakwera, in the next year's presidential race. But also, I'm looking for a party so strongly proud that we can hand it over to future generations with a smile on our face. And so far, since you've been going around places that people support, how has been the response from the ground? The response has been overwhelming. It's surpassed my expectations. But I'm not surprised, because what I'm doing is a conversation, a nationwide conversation. I have no monopoly over intelligence in MCP and in Malawi. But what I'm saying is that we need to be able to discuss what we want for ourselves and for this country. There are so many people that are vying for your position that you're also vying for. Aside even the current Secretary General, who also has support. Are you not afraid? This is a family matter. So why should I be afraid when it's a family matter within MCP? We want to find the best Secretary General, and we're all going to work together as a family. That's why you've noted that I've not spoken against any of my competitors. How do I speak against my brothers? Why should I sit here and start talking against Nkaka and talk against Mbawala, speak against Chichola? These are my young brothers, and I'm ready to embrace them when I take over as Secretary General and work with them, because they've got something in them. That's why they want this position. We'll amalgamate all those ideas together to build a Malawi Congress Party that will rule this country for 100 years.